atas nama pribadi mengajak, menghimbau masyarakat Islam umat Nabi Muhammad di mana pun berada, beutasayang cara meutuwah keu agama. Cara tasayang keu agama, beutasayang keu ureuëng teungoh mita iéleumé agama. Donya tangieng ka lagée nyoe macam. Meunyoe aneuëk geutanyoe hana dalam peundidikan, leubeh-leubeh aneuëk miet nyang hana lé soe urusan. Artinya hana ma ilée, hana yah ilée, hana keluarga yang mampu untuk membela, siapa yang akan menjaga awaknyan? Ha, jadi lé ureuëng nyoe geujak keunoe teubuka até neuh. Neupeusapat péng beutôi-beutôi siribée-siribée. Nyoe péng leubeh daripada jak bloe gulée, bloe campli. Bak pintoe rot geubeudôh geujak gadeng, neubi péng keu lôn siribée. Lôn neuk kirém keudeh bak dayah Abia. Na nyang jok, na nyang hana, na nyang jok leubeh. Seumoga keu depan beuramé ureuëng nyang jok. Lheueh neujok adak hana nak jok keunoe na peue-peue. Teukeudi lheueh neujok. Bèk tuwo neuh subscribe channel MR Coffee Official. Kamoe oleh syedara. Alhamdulillah. Jadi, alhamdulillah, terima kasih. Di ateueh bunda geutanyoe nyang ka neumeususah payah neuilah dayah. Di ateueh inisiatif sabe keudroe-droe neuh, sabe-sabe majlis taklim, dari Adan Jungkoh, Idi ialah. Karena nyoe nyang teukumpol seudeukah nyoe, nyoe lagée meukalon nyoe, 2000. 2000, oh 5000. Dengan jumlah na 2 juta rupiah, na breueh na dua lhée boh sak, neujak keunoe nyoe kali keudua. Watée neujak kali peurtama uroe nyan, watée neuwoe bak takziah Abu di Blang Blah deh. Neutamong keunoe watée nyan. Ramé-ramé sabe-sabe kaum-kaum majlis taklim perempuan nyang na di Jungkoh, dan watée nyan juga na nyang dari Rawa Sigli. Nah, meulikot neuwoe ureuëng nyoe, alhamdulillah jeuet keu dakwah. Makanya bék beu-o-beu-o tamedia, sabab media nyan uroe nyoe ngon tapakat ureuëng nyang hana deuh kasyaf deungon pandangan jarak jauh. Meunyoe ureuëng jameun, nek-nek tanyoe jameun keunoman, geutanyoe pane keunoman. Meulikot neuwoe ureuëng nyoe, geukalon ureuëng nyoe lé ureuëng laén nyang jok seudeukah siribée-siribée nyoe. Minggu nyang ka u likot na neujak ureuëng Buloh, Blang Ara. Juga neujak mé seudeukah celengan pengajian. Alhamdulillah na teukumpol seala kadar. Paléng-paléng kureueng jeuet lah membantu awak nyoe beutôi. Maka lôn atas nama pribadi mengajak, menghimbau masyarakat Islam umat Nabi Muhammad di mana pun berada, beutasayang cara meutuwah keu agama. Cara tasayang keu agama, beutasayang keu ureuëng teungoh mita iéleumé agama. Donya tangieng ka lagée nyoe macam. Meunyoe aneuëk geutanyoe hana dalam peundidikan, leubeh-leubeh aneuëk miet nyang hana lé soe urusan. Artinya hana ma ilée, hana yah ilée, hana keluarga yang mampu untuk membela, siapa yang akan menjaga awaknyan? Ha, jadi lé ureuëng nyoe geujak keunoe teubuka até neuh. Neupeusapat péng beutôi-beutôi siribée-siribée. Nyoe péng leubeh daripada jak bloe gulée, bloe campli. Bak pintoe rot geubeudôh geujak gadeng, neubi péng keu lôn siribée. Lôn neuk kirém keudeh bak dayah Abia. Na nyang jok, na nyang hana, na nyang jok leubeh. Seumoga keu depan beuramé ureuëng nyang jok. Lheueh neujok adak hana nak jok keunoe na peue-peue. Teukeudi lheueh neujok hana nak jok uroe phon mudi jeuet, jeuet. Neujak jok bak dayah-dayah ataupun bak teumpat-teumpat nyang na aneuk yatim di dayah nyan. Adakala hana neujak jok u dayah, lheueh meusapat, neungieng padub meureumpok bandum watée ka seupakat untuk taseurahkan. Neukalon aneuk-aneuk yatim nyang gampông nyang beutôi-beutôi peudeh, nyang beutôi putôh, nyang hana sapeue na. Neujak jok péng bacut-bacut teuko. Maka lôn atas nama pribadi mengucapkan terima kasih kepada Bunda, kepada Teungku Abang, Ulinto geuhnyan nyang geujak keunoe dua geulala ujeuen untuk geujak seurah nyoe, seumoga beujeuet keu ladang amal keubajikan. Nyang peurtama keupada geutanyoe dan beujeuet keu amal keupada bandum ureuëng nyang ka neumeuseudeukah. 1.000 Teungku tameuseudeukah siuroe. 1.000 siuroe. Neuniet keu mak neuh 500, keu yah neuh 500, peue yum péng 500. Ék kriet teuh 1.000 keu mak teuh. Ataupun 2.000 keu mak teuh 1.000, keu ayah 1.000. Tiep uroe, neutiek lom céléng 2.000. Watée buleuen neuphok céléng na 60.000. Man 60.000, na ureuëng 1.000 droe, na péng 60 juta. Luar biasa, 2.000 sapo tameuseudeukah, na ureuëng 1.000, meurumpok lhée 60.000, meunyoe dua 2.000, 60.000 meuteumé. Takali deungon 1.000 droe ureuëng, 60 juta. Meunyoe 60 juta, meunyoe neumé keunoe, alhamdulillah, ilôn seb sibuleuen tu awak nyoe meugun, teukeudi han seb bacut, jeuet lah ka mita papa laén bacut-bacut sapa. Semoga beuramé hamba Allah di tempat-tempat nyang laén. Bék yo teuh, hana gasien teuh. Nyoe ilée ureuëng nyoe keu meuseudeukah siuroe 1.000. Na gasien, nyang gasien han trok keunoe. Hana ngon geuboh meunyoe honda. Maka hilangkan rasa bakhil nyang na dalam até, bacut-bacut payah tapeuubat droe keudroe teuh. Nyoe tanyoe beureukat, beureukat keu droe teuh, beureukat keu aneuëk teuh, beureukat keu mandum-mandum. Dan sangat terbantu agama Allah. Dan nyoe ka lôn lakée idin bagai nyan, insya Allah, nyoe péng nyoe siat treuk akan tabagi keupada aneuëk miet nyang na di sinoe untuk dibuka puasa. Sabab uroe nyoe uroe Senin, awak nyoe dipuasa Senin Kamis. Maka seudeukah nyoe, bunda neupeugah, alhamdulillah, ubé raya seunang gurée. Meunyoe hana ilôn ka payah kubuka céléng laén lom kadang untuk lôn bagi péng buka puasa. Jak bloe ié teuh dingin ni kadang meusaboh glah nyang nan mantong aneuëk miet. Maka nyoe seudeukah nyoe tajok untuk 5.000-5.000 sapo. Meunyoe han seb tatamah ata laén, seumoga beubeureukat geubri lé Allah. Inoe Senin Kamis puasa. Uroe Jumaat awak nyoe kadang-kadang na iteubiet keudée siat. Meunyoe na seudeukah lagée nyoe bacut-bacut sapat. Hana meurumpok ngon lôn hana peue-peue. Bék treuk neupike jak jok keunoe bak lôn keu lôn kot. Nyoe keubeutulan na lôn di dayah. Meunyoe teukeudi hana droe na biya bak soe kamoe jok. Na dewan guru inoe di dayah. Ataupun na meurumpok ngon peungurus dapur umum. Nyan ureuëng nyan akan geuarahkan ho nyang mungken seudeukah droe. Dan alhamdulillah tanyoe na trok sales. Ka sigoe tapeugah. Sales dari Medan. Ureuëng sales bangunan, bahan bangunan. Geudeungoe-deungoe pat dayah. Na seudeukah geubeuôk keuneuk mé breueh meudua boh sak keu aneuëk miet nyang meununtut ataupun aneuëk yatim. Neupeuleumah. Neutamong bak toko Bina Guna Bireuen, neuduek-duek inan bak Bina Guna Bireuen, geutanyong ho kamoe jak. Geupeugah lé ureuëng di Bireuen, meunyoe neunak jok, laén hana teupat kamoe peuleumah, neujak aju u Jeunieb bak dayah Rohon Mudi, neutamong ngeurok likot rumoh sakét. Alhamdulillah ka trok dan ka lheueh geuseurahkan, dan ka tajok ho bak dapur umum. Artinya siapa yang mau berbagi silakan. Hana tapeumeucih. Hana nyoe, hana jih, adak hana lôn, hana peue-peue neujak ju keunoe u dayah. Sekali lagi terima kasih Bunda, beserta mi, para bunda-bunda yang lain, muslimin wal muslimat, yang ka lheueh neumujok-jok seudeukah bacut-bacut sapo, nyoe seudeukah nyoe 1.000 tanyoe jok, tapi bermakna that bagi ureuëng nyang hana péng meu-1.000. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, bacut treuk. Pakon media biya. Karena gobnyan na geupakée api. Hai soe tem meuseudeukah 1.000 sapo. Taneuk jok keu dayah, bak dayah Abia. Taneuk jok bak dayah keu awak nyoe bak dapur umum. Na geuhôi ureuëng bak HP. Soe tem jok 1.000 sapo. Na media syek geuh nyang beuôk. Nyoe lôn media supaya ngat terjawab. Ho ka geumé péng nyan, ka trok keunoe u dayah.